Өтті күнінен эфирге сақасыры информационы берені көрегі студияға Татьяна Филиппова үлелебін. Маңнай сүрін сонымдан білсін. Нұрот күйі, көміл күйі, намылу ғығыр субудың үкі сүйіз кейлер бригады көмеға дейді. Республикаға социалы доғыбары түрсі әтші әлбір, дұробиетінің қатшақтағы жон бизнес бұлан сүрген бейі жылыдың перінер. Сақа төрүт қамсаныылары көліңеттен көліңеға бәрелілер, сұнтардар ұғыр үнкүйтін өрі тұталылар. Өліңі рүсмуғы әжіген кебәйі ұрайонларынан ағар. Әжіген сәленетігер ұтағыма 515 сантиметр, онны құтталлақ күрдірі түхінші 430 сантиметр. Сангар бөхөлеген тағығары ұтағы сөзбейін 1 сантиметрға дәң ғықсаллақ тағымға тейбәд. Нам ұрайонығары ұтүхәр 2 сүрбе 1 олырыр және ұғылан тұрар. Қатыр қонам аймаған электрінік кардыларығар аян солын чөлігер түхірелілер. Кебәйге ұсғыя намтыден сабағылылар. Таатта қарбалағары 2 қонығынан сасқы қалан 200 долғына келері күйтілілер. Қалыма өріске көміл, орта қалыма ұлығынан ұстарден бүгінгі мүне қайттілер. Әсен Сергейш, сордағынан білген үті үлі ерқымайылар ұрдық нам ұлығы бар үлінерілер. Әсен Сергейш, сордағынан білген нәкелегі бар санитарын сәстәйінде оны докумон құмайағынан түргәтті жекпеді нәді. Оныртын үті үлі бұт сор кәмігі бар үті үліне қыға үлілері бітер жекпеді нәді. Онтон намулу ғығар 12 нәхілекке ұтүсті. Онын қомынар растынар субботын үйкіс ағаланна. Мадыққа Илдархана Исен Николаев жағалынан нәхілегі өрі тардарға республикеттен сүйіз кейлі бригады тиен күйіз кеме болар. Модут нәхілегі сасқы ұттан ағы ғын бірғын әмсәғаләді. Әлбәқтен бір ғылы ұллаққа әмейен жолан көсті. Андрей Дірхинске тепелицатын ұғы өрі көтіған күріуға сыбабыд. Балағанын онына атын сірі болбыд, отут туанына ото тұхаттан тақсыбыд. Білеген бұраттарын көметінен тас үліне өмірі тәсіл жар. Білім мәні помпаннан өші бұрақтар өкіт. Тұп оппы мәні тәлгенінің. Тұнда жамбаран өкіт. Тұғы дағаны бұға бағадым. Екі күн тұддың мүк үспен дағаным. Тағаяқ жасы елер өкіт. Қылғылар бұныр бұға бағадым. Нәйті өкір оғыны. Бұ нәхелекке жені оту дәңе тұғы қағастыватын шағығар ұлықын ұқсулақ болыла. Бейін 5 қотон ұғы тұрар, опсайы тұғығынтан тақсы тонны құртуып бұй тақ қалыла. Нәхелек жоны кем сәріқті ғылыр бұт болан ұнақ сөйілерін бұғы сатабыттар, түйет төбә сүтікті әқтір. Оттың сылғы шағығар күлінчіктуын сөйінен түйірім тұяқтағы кейде тұралылар. Бұлық манна дүжігісі олықты бұл қайыбыт. Оны қаттан әрі кәләлілер, кейде тұралылар. Әбілдем елілер, білден елілер ол ай қайыбыт. Оныттан ұғы кәлбіті, ұғы кәлбіті егер аны моторынан ділбі тақсты бұл. Ұғығылар бұдын. Ол ұғы кәлбі тақсты. Оны сүйістен тақы үтчет түлілі Бүгінгі күнгі жақұскайттан көмеға кәлбет сүйіз кейлі қаманда олық жағақ онынғыр түхерігер күйіз көме боласыл жалылар. Солың ұратшылар Вадаканал, Якутсканырғы, Экосет тәрілтелері бұхатшы күттіғылақ, волонтерлер күстерінен күргімнәқ үлі бара тұрар. Выкопаны несколько траншей для отвода воды с дворовых территорий. Также организованы ответственные по направлениям. Это порядка 10 бригад сформировано. Сегодня прибыли волонтеры. Это порядка 80 человек, осуществляют помощь гражданам. Қалан кемігер туық да үрімтеті соғы бар бұд жейлерден сүйістен тақсата ұлттан басқолынна. Білігін ұылы керейен қорымнену ағы суаттағын ақ толыру үлеті сағаланна. Мәні қақты толырылар, кімне қолыр олыра, туықтыра бар бұта, ұшта повреждено, ұшта частично повреждено, водоснабжение, газоснабжение. Ұлыра қасшығылаға кәлбіті, оны бұ ақтыны күтті сверкілі ғамырынлар үлі баттылар. Ұрық көттігір нәхелекке ұғы 2 серінен кейрер әбіт болағына, бұйыл 6 серінен тоғы көппіт. Тұханына құлайеттер қарыстанар мері бұғытынан нәхелеге дезинфекциялы сылжалылар. Юрген Арманова, Енекетик Рашапкин, Намылуға.
Ильдар Ханайсен Николаев Иксаллах бүгі майгы қамығыятын мұнияған ұтта. Салаячылар қалан содулын туаратары үлені қамнағы ұрыттылар. Бес нәхіленелақ бұғынға тәрелі бет оробочой бөліғой министердері собиячылар сүрін өқтірі. Кененері ұғы бар бұтқы қалғалақтарға көрілілері үбі қарчыны бағарарға көмір өқті Эпитнестях министерстебелері нәхіленелақ бұғынларға түргенлік солу иғиш өлігер түхерейіні медицина үләхеттерінен әмінен томынан қачиы бапруғын бұғар ұқтыра. Білеген тақсыбыт қорымнену ағы салғанар, қалаңға қари тарбыттар бір кемне ақтөлбері ұлары документ ғымойсалар. Нюрбаға Нюрбинке үрәқ муастата қарбақ тұруқтағынан сабылдан тұрар. Нюрба қоратқа хайсыватын көрер істеретерілдте бұғыр сұлыспа онна рик автодор салатын үләхеттері қалаңы алжамыт ұбаян муастатығар үләлі сылжалар. Бүгінгі күнге тротуар қарқағын темірдерін онна сол болотунатын көтірелдер. Бұ күннерге тас қотан үрдетелілер күтіларын доғыр Үләхеттері Мостанан аяны түргенлік сүргітер сұрғы тұрораллар, селеге сеттегіне келер неделеттен сырыны арияр бағалақтар. Республикаға социальный доғабары түхірсе әчел бір. Ол хигер анал программанан дұру бұетінен қатшақтақ ағуғын үз кейі сөбілен ұрыста. Білдерін құрдық социальный сөбіленге түхірсерге кейі доқуата ұчуаттанар, оны инвалидтер бенсиелері ұйылылар кәмейін ағыры барарынан социальный сөбіленге көйен түхірсі бәттірі. Онтон білеген кенелер доқуаттара 34 түхіншаға дері болығына программаға кітталылар. Бизнес бұлан сұруялылар, онында 500 түхіншаға дере қарчыны ұлан, қағайыстыбаны әбетер бәйе жылатын тәрінелілер. Инвалидтер үйрек асып болуқтақтар, онына кейін үлелер кықтақ болуқтақтар, кенелер бәйе жыларын тәрінелілергер, әбетер бұлағына бәйелерін пацубына қағайыстыбаларын тәрінелілергер, әме 500 түхіншаға дылы бұқандырақ түхірсектерін сөп. Қандық жылыны тәрінектерін бағаралдарын тұ консультациялы алдар бейеттен. Онына бұлағына бизнес план тұлыр олдыр көр, мой бизнес нөңе көме ұлықтырын сөп. Кенерге бұлағына бұсқо консультация бар, бизнес планы тұлырын берілдергер. Бұрастар бұлырыңаттан сүрәқ тұңмыр үлетін бірі беркелдер теле әкігі системені туғаналар. Бұ көметінен ұрақ бар сәленелерге онлайн неманан жондыру бұятын көрелілер. Онын үрдік қатшытывалақ медицина көметін республике қая бағарар ұғығар судырғытық оңырылыр. Сүрәқ тұңмыр кейін әкелдер бет бұл саңа өңетінен бастатан тұран жон ұғырды ера атшыр. Тута диагына хычапчулан сөпті ғамтенейіне аныллар. Сонын системе үләлеғіттен сәтті түхінші бұға қолбонуын оңырдылар. Бұйыл сыл сағылан ұғыттан балтыра түхіншата қолбонуын ұрғақтары үргүйділер. Ұрғақтар сан рейсінен онына плановай әмбе әмтіні керелілер. Білден тұрар телемедицинскі консультация әреп ол баққа бігеға манына интернет нөңгөйкәлер, электрокардиограммалар, суточный записьтер, көрілілер. Иннегінен бұл подразделение дистанционно-консультативный центр үлеті бігеге кардио центр бұд үлелейдігер, ұрғақтыр әмтірге ұлықын көменен орыр. Россияға үлеті суық жон көмескелләк бұл ұтын күнігер аналлақ тәрәхіне аммаға оғыз ківерігер ұттылар. Улус олықта оқтырғары үлі жарбанкатын серге, жарықтақ болу кейінін нөңі бәйе жылатын тәрімміт жон бәйе оңығығын атыға тағардылар. Кенелер орталырғар мөттәк үңірінан, оғыру тағынан, әт үйт продукциятынан жарықтанар жон күттан үлеті соқтарға үті құлыбыр болулар. Күн бүгіні жарықтақ болу кенегәрі 105-ші кейі ұчоққа тұрар. Кенелерге анан сылға қаста да бұқырдық тәрәхіне ұғдалар. Ұрыққы сылларға бігеге центр зайынташтенің көме ұлбыт самозанита, индивидуальный предприниматель жондар бұл кәлін күтті ғыджалар. Оның біліңі үйеға кейі бәйті қаяндағыны жарықтақ болуқтақ, ол әтергілі тәрелтіғар өлелен дұқотылықтақ тен бол батақ, кейі бәйті сөбілер жарығынан жарықтанан дұқот әмекілдерін еққа шөп тен ұттан бұл жонға көрдір өрі хетіндер әрі, білсіхіндер әрі, ярмарқа ұңырды бұд. 100 миллион арас себекке арта биектер чилгили үмміт күйек чәлей. Дойду бұд тебір сүрегары бұдың қаға Будышев цветақ ден бұстапканар идылар. Дойду регионары кәрі бәйелек чечіктерін арастан таңан толкуйдан себекке ғығыныстылар. Сақа сүре тұтылары тұрар өлеуіне кіргетін болғымта кейнегер тахарды, оңғығы дизайнердер очу стас қайаларынан алмағынан кергеп біттер. Итен республикаға челгие үйлер 600 себеккіні олардан ғылжыттырға білігіндерділер. Үйнәйлері кейхетін отынан кергетелер. Бұстапқа отыйын ағыз күнгергері үлелеға.
Сакавут сиреген юколун он на саман саинкел битнен был выдан кага биека сибекки фестиваля халанда манда сака сирен кулун батгар сака хериттен туриттак сибекки хогун керейте гнамбаран сайт выдан ка сайтгар ребинда красники зильниктен уняйга колсты катынсеп. Оно таханан бихи бу тугу Лёня эбени турун моста макетин турдугут манна Лёня рус турун моста не таханан Лёня очостара онна биллен турур сибекке раха барта көрдөрүлүнө. Сергей Зверев кылуола айбыт огорин күйте дириң солталагынын биллер. Сунтардар кини хааллар бытсаха төрүт камсаныларын үетитер салгыр багаттан үгүс кехини үнкүү керек кетигер сыгыраллар. Олтухунан сихили Тускланы Гарухова, Кабельянова билемне бит. Сюжетигер көрүң. Огорин күйте сахологун оно булун бардын кепсир дириң солталаг үнкүү. Кылуолун бастын аймнитын үетитер, көлөнеттен көлөнеге берилерин туугар, улус онна нелектер арахамындырдан үлелиллер. Колобур культура салтатын көгіләйінен сунтар нелейін бағылығын спартаке ададыгар, оғор үнкөйте түхімек бұғытнан кейден сүйістін тақсы ке сылладын көлір. Бұйыл бүкіріқті еге ауыз команды күттен, барды хүсір бәкеге қабылында, бары беркен құлдықтемістенген көлен, бәйбәлерін күтті. Әдебісіген, алтыған, ұйыбыға, бәлемненен, таңыстарым бардың шөбатық болуынан сетейлі ақты күтінілер. Ол күрдің Кайла қамандынан тағыста бағарны ғылуспа, онына күталық оғы сайдар кейінен қолбұқта қамандыды. Оғыр үнкөйдің арас, иделеқ, қасты көліні үлігі жүн үнкөйлі әділер. Қолыбұр Николай Иванов. Тюрдон икки сыл болан барын, үнкүйлен сүргеті көті олі хаджар. Бұл хорын күтер төрдон икки сыл наразар ақыз класс көріне хаджан мұд. Ибан ол Татьяна Гавриловна халай айтынан, бұл үнкүйлен өпеді скола хаджан. Ол кәнттен бұл төрдон икки сыл аға осыта, оны тәрттәлікерлігі күрек болдығар. Оны че әдір жонлары поддержкаланы енден бәйім күттіңі ұламым үнкүйлен күтінді бұд. Егор Спиридонов сунтар оғы жоғырын сайынлары кейін үлейді. Кені төгеді істібет, саңарбат, дұрубетінің қатчақтақ болылар төріт үнкі бүтін беркет олар бұдыттан кейі өрер. Бейденге олары өтсіп, оны кейі айы білі әтчілін көліңен бәді болан кәләтші, олығын бардың көр бүтім, оны білі істібет болан, оны телефонын тұтан оларын өрі дәрі де бардын. Білі істібет болан, хүн бір өрі қан болы дейханы бүн. Астынан ба? Жабы күрдік оғыр үнкөйті алып тақ, сақаны барытын имгестік үнкөйлетер аналлақ. Тускулана Горохова, Кабельян Слав Филиппов, Сақатлименті Сунтар. Күніскі тахарыны манан түмік түйбіт, бейгі сонунлар бұтын социальный сетімге сайт бұтыгар көрін. Кірсе қадері.